Ya. Ci kɔn ben kä live kɛ news mi tɔt. Mi go̱r kɔn dee kɔn liŋ kiɛ dee kɔn live. Ku di mɛn tuɔɔk rɛy Rolan kiɛ rɛy South Sudan kiɛ rɛy Junub kɛɛliw. Di jɛ liŋ, mi ji̱ ram jɔɔcɛ ɣöö guurä kɛ Nath Vision TV. Ruac ɛmɛ kam jɛ ji̱ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, go̱o̱r ɣöö biɛ liŋ. Ya. Bi kɔn cu wä kɛɛl. Mi ji̱ ram liŋä. Ban cu jal kɛɛl. Gua ci lɔc na tɛth. Bua mɛ bä ruac kɛ kui̱ tɛn ci tuɔɔk kä Köpɛ. Amäni mɛn ci tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan in dɔ̱diɛn. Amäni te lɛ rɔ̱diɛn bä rɛy wi̱cdɛ ti kɔ̱kiɛn ɛ wä wä nhiam. Gɔr wä bä tem tianä bä ka lat kɛ kui̱diɛn wanɛ mɛ. Mi ji̱ ram jɔɔc ɣöö la guur online. Bi cu gɔr ni ɣöö bi a guɔ̱ɔ̱r, kä bi ja subscribe, kä bi ja share kɛ ni ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö mi tëëkɛ mi ci jɛ go̱r ɣöö bi jɛ mat kɛ gaat mani kɔn i̱ kɔ̱kiɛn kɛɛl, kɛ ɣöö ɣɔn na wä luäk guäth in diaal tin na thin tɔnɛ. Nɛmɛ jɛn go̱r ɣöö dee share kɛ kɔn kɛɛl, yɛn i̱ diaal in jɔɔc ɣöö la guic kä Nath Vision TV. Dee lar ɣöö kä mɛn ci tuɔɔk kä Köpɛ ŋi̱c kɔn in ɣöö Köpɛ ci ja̱ŋ ben thi̱n rɛydɛ mëëdan, mɛ ci ja̱ŋ ben rɛydɛ mëëdan, ca kɛp kɛ gaat kɛnɛ dɔŋ cikɛ cuuc, cikɛ ben kä Akobo ciɛ guɔl ala Akobo Ethiopia. Ɛnɔ. Jɔɔc ni ɣöö ci gaat cikɛ ben kä Akobo ciɛ guɔl ala Akobo Ethiopian, ca kɛ bi luäk thi̱n, ɛ kumɛ mɛ la kumɛ rol buny, gua̱a̱th mɛ. Ɛnɔnɔ. Bɛ cɛ jɔɔc ɣöö ca kɛ bi luäk thi̱n ɛni, cikɛ nyuur thi̱n. Ci gaat tin la gaat wec tin la gaat Akobo, kɛnɛ decni, tin la decni SPLA-IO. Cikɛ jiɛɛn nyɔk, cikɛ wecdiɛn, ci kɛn a wä luɔc jɔk, tin kä SSPDF. Go̱r ɣöö tim mi kualɛ bi lat thi̱n jɛnɛ, kɛ ŋäc kɔn ɣöö ci mi ci nɔmɔ cɛ tuɔɔk already. Mɛn kualɛ bi lat thi̱n jɛnɛ, ɛ ɣöö ɛ puc Köpɛ ca jɛ kɛp. Ti tit kä SPLA-IO. SPLA-IO ɛ kumɛ kiɛ ɛ party mi te rɛy South Sudan, mi la mi regime change. Go̱o̱rä ni ɣöö bɛ kuäär ɛn te rɛy South Sudan bɛ gɛr, bɛ kuäär mi dɔ̱diɛn mi niw mi bi na pa̱a̱r, mi bi na jal na kɛɛl, bɛ no̱o̱ŋ rɛy wä. Nɛmɛ ɛ jɛn luɔt SPLA-IO mi go̱o̱r ɣöö kɔn community kɛnɛ SPLA-IO ci kɔr bia mar ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. Tëëkɛ ruac mi cä liŋ bä mɛni tëëkɛ kuäär in la kuäär Mao Path kä Köpɛ. Cɛ ruac ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. Cɛ ruac ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cɛ ruac ɛ la ran SPLA ɛlɔ̱ŋ. Cɛ ruac kɛ ruac mi gɔaa. Very fantastic. Cɛ ruac yɛ lo̱ ŋa̱c yɛ party dɛ. Ɛn ɣöö party mi ŋɔ lot mɔnɔ. Kɛ nyuɔth ɣöö ɛn ɣöö kɔn duundan ɛ party. Party lɛ nɛy diaal te thi̱n. Ɛnɔnɔ. Luakä kɔn ko̱r ɛ wun mi cual wä kunyɔ kä media. Luakä kɔn ŋu kä media. Luakä kɔn ŋa kä media. Mi nyuɔth ɣöö, nyuɔth na ɣöö party nɛmɛ ɛ duŋ nɛn diaal kä Junub Sudan kɛɛliw ɛn raan dee ben thi̱n dee te thi̱n. Ya. Mi dɔ̱diɛn jɛn ɛ ɣöö kɔn mi ŋi̱ci ji̱ raan party mi ti kɛɛri ko̱r la party SPLA-IO bi ŋa̱c tɛɛri ko̱r la dic. Mi tɛɛri ko̱r la White Army bi ŋa̱c ɣöö tɛɛri ni lɛɛndu mi ci ko̱r thuɔ̱k kä lɛɛndu ɛ ci SPLA-IO. Thilɛ mi di ɣöö go̱r kɔn kɛ ɣöö ci ji̱ dic. Ɛnɔnɔ. Tëër ni ɣöö lɛndu a ca bä bi yar. Ya. Nɛmɛ ɛ mɛn tuɔɔk. Mɛn dee kul nyɔk wä thi̱n riɛn kɛ kui̱ Köpɛ. Köpɛ ɛ tɛm ruac kɔn ni kɛ ɣöö te ni ji̱ SPLA-IO thi̱n. Rɛy ni da̱ŋ rɛw te ni tekɛ kä Lil Kuaŋɔl ɛ kɛ ɣöö rial kɛ rɔɔdiɛn kä kɛ ɣöö bikɛ ben. Bikɛ luny kä Köpɛ nyɔk ɛn kumɛ mɛ la kumɛ SSPDF. Jathin kuɛ rɔ rialikä kuɛ tanzim kuɛ jɛ lat kɛ ɣöö bɛ luny jɔk bɛ luny rɛy wec kä Köpɛ. Jathin kä Lil Kuaŋɔlɛ, ca kä nööŋ kä thurbil, thurbil kä Lil Kuaŋɔlɛ. Ala kukɛ rɛy wec guami kä Lil Kuaŋɔlɛ. Mɛ dɔ̱diɛn jɛ nɛ ɣöö nɛy tin jɔɔcɛ la kuäär in la kuäär rebel, min cuali Hemedti, min jɔɔcɛ la kuäär Rapid Support Force, cɛ ben kä Jubɛ, cikɛ bi meet kɛnɛ wut mi cuali Salva Kiir Mayardit. Nɛmɛ mi nyoth ɣöö Akobo ciɛ lat mi di̱t ni yɛn, ciɛ jɛ lat yɛn i̱ diaal ɛn dee jɔɔcɛ te kä Akobo. Ɛnɔnɔ. Ciɛ lat mi di̱t ciɛ lat, dee jɛn ca nöŋ kä Akobo, ɛ dee mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi jɔɔcɛ ɣöö dee SSPDF di̱t kɛ liw ca nöŋ kä Akobo ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ jɛ joc kiɛ ciɛ jɛ jɔjɔ. Ɛ tɛm ruac kɔn ɛnɛ mɛ, ɛ mi ci kɛl mi lo̱kɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ South Sudan kä ɣöö ca na joc kä Akobo. South Sudan kuɛ target ni wi̱i̱ da̱ŋ jɔk kärɔ̱diɛn, wi̱i̱ da̱ŋ jɔk ti mi cikɛ jiɛn tet kädɛ ɛn SSPDF. Dee ɛ ŋa̱c ci ɣɔw kɛɛliw cɛ jiɛk. Bä thilɛ Nasir. Nasir mi cɛ te kä under control duŋ SPLA-IO. Ci Akobo cɛ nyɔk loc tet kä under IO. Ci wec mi cuali Fangak kɛ loc tet kä IO. Ya, SPLA dee la te mi ci nɛmɛ, dee lɛl, dee jɔɔc ɣöö cɛ thil luaŋ. Nɛmɛ dee lar ɣöö bi ready na karial kärɔ̱diɛn kä, kɛnɛ te bi ben ko bikɛ luny jɔk nyɔk, ka kä lil kuaŋ ɣɔlɛ. Wi̱dun a cia te piny ɛlɔ̱ŋ ko dɔ̱ŋ, ba yɛ mam, te diaal tini. Go̱o̱r ɣöö bi yɛ rɔ päl piny, ko kä bi yɛn lip ko ŋäc yɛn ɣöö ti yɛn kɛ ko̱r every time, every day, ya.